Porch light flicker on the siding. Oke guys, jadi ini adalah video part kedua dari video yang kemarin. Sekarang kita sudah memasuki tahap pendempulan setelah kemarin tahap pengelasan dan juga tahap aplikasian epoxy. Jadi sekarang sudah memasuki tahap pendempulan, dan setelah didempul nanti akan di amplas menggunakan metode dry sanding atau amplas kering. Setelah itu untuk amplas halus dia menggunakan teknik wet sanding atau pengamplasan basah menggunakan air. Setelah itu naik epoksi lagi dan lanjut pengecekan apakah sudah rata atau belum pendempulannya, dan setelah itu baru naik ke tahap cat dasar. Untuk saat ini kita sedang melakukan proses dry sanding. Jadi bagaimana kelanjutannya? Saksikan terus. I'm in low next door. Someone left the radio. I'm in low next door. Static sings the harmony. I couldn't ask for more. The porch light burn uneven. Let the shadows play. Yeah, the porch light burn uneven. Keep the night from drifting away. If this ain't heaven, it'll do for today. Oke guys, jadi sekarang kita setelah melakukan proses pendempulan dan juga pengamplasan, saatnya untuk masuk ke tahap pengecatan dasar dan naik warna utama, dan setelah itu di clear. Di sini saya menggunakan warna dasar putih dan menggunakan warna utama biru, agak sedikit kehijauan, mungkin bisa disebut biru angkot. Dan setelah itu melakukan proses pengakhiran. Di sini saya menggunakan clear dari Danagos X2 yang murah-murah saja. Seperti apa proses pengakhiran dan juga seluruh prosesnya, pantengin terus. Hold your arms beneath me, plank boards keep the time. Hold your arms beneath me, plank boards keep the time. If this sounding perfect, that's how it's mine. I'm in low next door. Someone left the radio. I'm in low next door. Static sings the harmony. I couldn't ask for more. The porch light burn uneven. Let the shadows play. Yeah, the porch light burn uneven. Keep the night from drifting away. If this ain't heaven, it'll do for today. Porch light flicker on the siding. Moths dancing like they know the tune. Porch light flicker on the siding. Moths dancing like they know the tune. Every breath feels borrowed.
but tonight the world's in tune. Old chair hums beneath me, plank boards keep the time. Old chair hums beneath me, plank boards keep the time. If this sound ain't perfect, that's how it's mine. Someone left the radio humming low next door. Someone left the radio humming low next door. Static sings the harmony. I couldn't ask for more. Let the porch light burn uneven. Let the shadows play. Yeah, the porch light burn uneven. Keep the night from drifting away. Sekarang motor kita sudah selesai. Untuk afternya akan saya post di bagian akhir. Jadi ini dia. It'll do for today. Porch light flicker on the siding, moths dancing like they know the tune. Porch light flicker on the siding, moths dancing like they know the tune. Every breath feels borrowed, but tonight the world's in tune. Oke guys, baik, jadi seperti itu proses dan juga hasil dari restorasi kali ini. Terima kasih sudah menonton, jangan lupa di sebrek.